Театрти асамлӑх кашнине илӗртет. Кунта килекенсен хӑвна асамлӑ тӗнчене лекнӗн туятӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене Чӑваш патшалӑхӗн эксперимент театрӗ ҫӗнӗ ӗҫӗсемпе савӑнтарать. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче тахҫанах ӗмӗтленнӗ спектакле пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларма васкать. Вӑл «Тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ» ятлӑ. Пуринчен малтан ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Вӑрҫӑ темине куракансене ӑнланмалла та интереслӗ кӑтартса парасси чи йывӑр самантсенчен пӗри теҫҫӗ артистсем. Мӗншӗн тесен хӗрӳ те хаяр вӑхӑтсене асра тытакансем сахаллӑн. Унта пулса курнисем вара шутлӑ ҫын. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтсене паян интереслӗ те куракансен чунне тивмелле кӑтартма ҫӑмӑл мар. Тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ спектакльте ҫар аттине тӑхӑннӑскерсем ҫапӑҫу хыҫҫӑн пӗчӗк ялти киле кӗреҫҫӗ. Унта тӑлӑх хӗр Маша пурӑнать. Салтаксем хӗр патӗнче малтан ҫӗр каҫмалӑх, кайран темиҫе кунлӑхах юлма шут тытаҫҫӗ. Юлашкинчен пӗри юлташӗсене Машӑна вӗлерме хушать. Малалла мӗн пулнине уҫса памастпӑр. Куракан театра ҫитсен хӑех пӗлӗ. Эпир хамӑр вӑрҫӑра пулман та, ну, ҫынсене вӗлермен, курман ҫын вилнине, ҫавӑнпа та питӗ йывӑр выляма. Хӑвӑнпа пулман япаласене эсӗ, ну, йывӑр-йывӑр тума питӗ. Ну, все равно эпир тӑрӑшатпӑр, хытӑ тӑрӑшатпӑр и питӗ ҫынсем ӗненччӗр тесе хитре пӗтӗм кӑтартатпӑр. Специально вот телевизорпа киносем куратпӑр пӗрле, пӗрле нумай калаҫатпӑр. Ну, кӗнекесем те вулатпӑр нумай вӑрҫӑ ҫинчен. Репетици кашни кун тӑватпӑр. Ҫӗрӗпе ҫывӑрмастпӑр, шухӑшласа ҫӳретпӗр, вулатпӑр, тӗрлӗ киносем куратпӑр. Мӗнле пулнӑ, мӗнле пурӑннӑ вӗсем. Асатте урлӑ вӑл каласа панӑ, мӗнле вӑрҫӑра вӗсем ҫимесӗр пурӑннӑ. Кӑҫал сахал йышлӑ театрсене пулӑшас программӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарти эксперименталлӑ театр 6 миллионлӑх грант ҫӗнсе илнӗ. Унпа ҫӗнӗ ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туяннӑ, артистсем валли тумсем илнӗ. Тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ спектакле лартма та ҫак грант пулӑшнӑ. Мӗншӗн тесен салтаксене тумлантарма та питӗ тӑкаклӑ. Театр ертӳҫи Валерий Проворов палӑртнӑ тӑрӑх, театрта сахал вырӑн пулни ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫавӑнпа та декорацисене хумалли уйрӑм пӳлӗм кирлӗ е иккӗмӗш хут тумалла. Чӑнах та, театрта ӗҫсем чылай. Анчах та кунта ӗҫлекенсем те ал усса лармаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче ачасене валли уяв хатӗрлеҫҫӗ, Раҫҫейри пӗчӗк хуласен театр фестивальне кайма тӗллев лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гвилян.